aeg-ajalt ikka juhtub midagi meie elus, et me kogeme mingit valu. Me kogeme pettumust, süütunnet, oleme kibestunud. Tihti peale keegi ei ole süüdi selles, mis juhtub. Meie oleme see ainuke inimene tegelikult, kes vastutab kõige selle eest, mis meie elus juhtub. Selleks, et ennast hästi tunda ja õnnelikult elada, on meil vaja psüühilist keha puhastada. Lahti lasta need rasked seisundid, need rasked kogemused, emotsioonid, mõtted. Ja mind väga hästi aitab andestamine. Selline võimas 21-päevane praktika on selline. Et te mõtlete selle situatsiooni peale või selle inimese peale, kelle pärast te tunnete ennast halvasti. Oletame, et Mart või Tiina midagi tegid ja te tunnete ennast nüüd väga halvasti. Palume andeks kahelt inimeselt. Palume andeks endal ja me palume andeks sellel inimesel, kes meile tekitas selle nii-öelda halva tunde. Ja me andestame nii endale kui sellele inimesele. Eks see praktika näeb välja niimoodi. Mart, ma palun andeks su käest. Mart, ma andestan sulle. Kristiina, ma palun andeks su käest. Kristiina, ma andestan sulle. Ja neid sõnu võib öelda mitu korda. Aga hästi oluline on, et teete seda praktikat 21 päeva järjest. Ja siis, kui 21 päeva on möödunud, siis te näete, kuidas on muutunud teie seisund, kuidas on muutunud teie suhtumine sellesse inimesse, kellega on seotud see negatiivne situatsioon.